Moin tosamen, ik bün weer de Harm un vandaag speel ik weer LS15 op de Tunxdorf-Koort. Ja. Hartlich willkamen to de ne'e Staffel. Nu geiht weer wieder. Ik hebb ja nu en Wiel nich mehr optekent. Ik hebb jetzt ok eniges vörbereitet hier. Sünst warrt mi de ganze, allens en bietjen to lang hier. Wat is passeert? Ja, ji weet ja, dat ik dat letzte Mal weer ik ja an Röven un Tuffels ernten. Dat hebb ik nu erledigt. De Röven hebb ik verköfft för ungefähr 350.000 hebb ik dorför kregen. Ik hebb noch wat op Lager hier. Un de Tuffels hebb ik noch nich verköfft. De blievt hier. Wiel ik hier an'n nächsten Arbeitsdag, also an Dag 5, will ik den Futtermischer hier kopen un den in Gang bringen. Un wenn man nu de Tuffels so verköfft, kosten de 300 Euro. Un wenn ik de bewuschen verkoop, denn krieg ik dor över 1000 för. Ja. Wat schall denn jetzt passeren in disse Staffel? Ik hebb eniges vör. Mal kieken, wat ik schaff. Also, ik bün in'n Moment an Gräsmeihen. Ik hebb jetzt al de Feller 20, 7, 14 un 15 hebb ik al meiht. Un jetzt will ik noch twee lüttje Feller will ik nu noch meihen. Denn hebb ik ja noch dat Feld 2 noch, dor will ik ja noch Rundballen maken. För de Schape. Bruuk ik för de Schape Rundballen? Bruuk ik doch Stroh? Nee, egentlich doch nich, ne? Is egal, ik maak de trotzdem un lager de dor in. Denn hebb ik vör, Feld 22 to kopen. Denn bi de Keih will ik den Mixfeeder kopen un in Betrieb nehmen. Un den Futtermischer bi de Schape un de Swiene kummt in Gang. Un denn, wenn wi denn noch Tiet hebbt, denn is so achtern dat Körnermeister ran. Aver dat, ja. Dat is in 10 Dele, glööv ik, noch hen. Denn will wi jetzt mal eerstmal sehn, dat wi hier de twee Feller noch mal kriegt. Ik hebb dat Gerät lehnt, 1,5 Stunnen hebb ik de noch. Ik bün al 2 Stunnen an Meihen ween. Vör 3 Stunnen hebb ik mi den lehnt. Un nu will ik ja noch even den Rest meihen. Dat Gräs, dat jaag ik denn in Lager. De Keih, för de Keih un för den Futtermischer bi de Schape. Ja, ik bün güstern den ganzen Avend bün ik an Getreide fohren ween. Ik hebb hier Weizen verköfft för 280.000 Euro. Ik harr ja allens sammelt, opbewohrt un So, nu will ik dat Tor noch even dicht maken, sünst steiht mi dat hier bloots bi't Meihen foort in'n Weg. So. Dat is en fein Meiwark hier. Un dissen Krone Big M 500 hier. Also de, oh, ik mutt, glööv ik, en bietjen vörfohren, sünst, ne, geiht. So, denn los, Mann. Oh, dor hangt ok en Pahl, ne? Ja, natürlich. So, hier geiht. So geiht. Jo. Ik hebb mi doch jetzt meist mal nich mit normalet Meiwark, sünnern mit dat hier. Dat is ja dusendmal beter. Un de swatt liggt wat beter as mit den annern Meier. Oh, jetzt hangt en Pahl fast. Torügg. Na, kuck mal noch. Heff ik de Bus för dat ole Ding hier? Liggt hier wat op Grund oder wat? So. Mit dissen harr ik noch nich arbeidt. Wo maak ik dat denn dor? Ach, dat maak ik jetzt wieder. Mutt ik mal kieken, wo ik dor. Ah! So richtig kann ik dor noch nich mit üm hier. Dat is noch nich so, wie dat gefallt mi dat noch nich. So. Heff wi een so'n Pinökel stahn laten, aver is ok egal. De olle Eck dor drin, de Lok stahn, dor kaam ik achteran. Ik weet, Karl, ik wull weer schuren. Ah, dat warrt to wiet meiht. Na ja, dat mag woll noch gahn. Laat woll noch mit Ladewagen tokamen hier, wa? Herrjemine. Versook ik woll, wa? Maar interesseert mi nich, genau. So, dat gung ja fix wie nix hier. Hier, dor kummt de Hälfte verswunnen. So. Dat is de Rest vun Schützenfest. Un nu mutt ik Nummer 30 finnen. Dat hier is 23, de will ik ok noch opschrieven. Nich, dat ik dor weer een vergeet. Ik vergeet dat ja nur. So, is Nummer 30. 30. Au. Ah. 30, Feld Nummer 30. Hier, dat is dat ene Feld, wat ik noch kopen will. 22. Is dat 22? Weet ik gor nich. Weet ik gor nich. Op jeden Fall, dat kopen wi denn, wiel dat hier direkt vörne bi'n Hoff is. So, ik mutt 30 finnen. 30 is so achtern. Kann ik doch hier rin? Ik glööv, hier mutt ik rin. Hier bün ik noch gor nich in ween. 30, hier is Feld Nummer 30, tatsächlich. So. Ah, dat geiht ok noch binnen open. Ach, dat de nich nur, na. Dat is ok mal en lüttjet Ding. Ach so, is dat unnen. Au. Oh Mann, Mann, Mann. De dat naher offohren mutt, de is bliede, de freit sik. Oh, Scheiße, ey. Nich so dicht, Harm. Harm, weg dor. Mensch. So. So, dat passt ja moi in de Tiet hier. Dat kummt ja goot. Ja, schaad, mutt noch mal. Aver dat is nich goot. So, dat weer 't. Un wenn ji jo nu weer fraagt, wat maakt Harm, wat maakt Harm as nächstes, oder Harm, wat is dor denn weer maakt, denn kiekt jo den nächsten Deel an. Wenn ik weer LS15 op de Tunxdorf-Koort speel, denn fang ik an, Gras oftofohren. So, fertig, dat weer 't. Bit denn. Winke.